Ib tsoom phooj tsoom ywg los tsoom niam tsoom txiv na, hnub no ces kuv tus niam laus wb mus de dib na, wb mus ev dib es coj mus noj na. No ces wb mus de dib na, niam laus wb mus de dib na, wb de dib es los noj. Es nej cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg ho nrog kuv, nej cov phooj cov ywg cov niam cov txiv caum kuv tus niam laus wb pais na. Niam laus, tsob tshuaj no tshuaj zoo dab tsi no? Los, li ntawd, ntawm no cov phooj cov ywg na, tsob tshuaj ntawm no ces yog tsob tshuaj zoo me nyuam tsis muaj zog thiab mus tsis tshua tau kev na yom, ib yam nws mus tau kev qeeb ces muab coj rhaub ntxuav na. Tab sis tsob tshuaj no muaj tsawg tsawg xwb na. Tsob tshuaj zoo no na, thaij deb deb xwb ntshe nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yuav tsis pom khav heev na. Tam sim no ces tus niam laus wb tuaj txog ntawm tus dej no na, tuaj txog ntawm dej Laj Poos no na. Ntawd cov phooj cov ywg, wb tuaj txog ntawm no thiab es kuv coj nej cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg nrog peb mus saib teb na. Ces kuv tus niam laus wb tuaj txog ntawm teb no, ntawm qab teb no ces tsob kaum pias ntawm no siav siav tas zog no ces yuav mus de tsob kaum pias ntawm no noj na. Puas siav thiab? Siav ntxim qab tiag yom. Ntxim qab tiag li os cov kaum pias na. Cov kaum pias no mas ntxim qab heev li na. Es nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho los nrog niam laus wb noj thiab os, ntxim qab tiag li na. Tshav kub kub tas zog mas noj cov kaum pias no mas qab tau laj siab tiag. Hais siav thiab txias txias thiab mas qab tau laj siab os. Ob rhe nrad puas de niam laus? De ob rhe nrad ntxim thiab. Ntxim qab tshaj yom. Ntxim qab tas zog thiab. Cov txiv kaum pias no ces nyob teb chaws toj siab thiaj muaj xwb na. Teb chaws toj siab ces thiaj muaj thiab, nws nyob rau kwj ha no noo thiab nyob rau tej qho muaj muaj dej mas thiaj li muaj cov txiv no na. Ntxim qab tiag li os. Noj puas qab thiab? Cov txiv thaj mab xaj no mas qab qab heev na. Ua yog niam daim teb twb, nplej twb txhawv txhij tag li os niam laus. Tej tsob twb, tej rhais mas twb yuav daj qab hnab os. Zoo nkaus li txoj kev hlub ntawm koj kuv wb, zoo nkaus li tsis txog twg li lawm suav ne. Yuav muab tso tseg los mob mob lub siab, yuav tso koj kiag los tso tsis tau koj thiab. Zoo nkaus li txoj kev hlub ntawm kuv thiab koj. ntshiab npab cia. Tsam koj muaj neeb kiag muaj muab kuv lub siab. Txoj kev sib hlub ntawd. Zoo nkauj tshaj plaws li yom. Yog lub dib no zoo nkauj thiab ntxim qab tshaj plaws li os. Tsis, ces dib no mas ntxim qab thiab dib toj siab xwb ces qab heev li na. Yog kawg dib tha mab xaj xwb os. Hais tsis, niam nkawd cog taub mas koj thiab. Wb yog tsis tau nram tiaj nram koj xwb. Ib leeg nram koj thiab los? Ntxim qab thiab. Daj xwb. Lam dej mas. Dib no mas zoo nkauj kawg thiab na. Ub, lub dib no ua zoo yam lub mis yom. Tsis. Taub tug no mas ntxim qab tiag na. Ib lub pem koj thiab los? Ho saib lub pem koj ho. Yog, lub pem no mas tseem zoo nkauj tshaj thiab ntxim qab tshaj li. Ib lub dib tom ntej ntawd thiab ne. Lub taub tug no mas ntxim qab tiag na, zoo nkauj tshaj plaws na. Lub dib qhov tag na. Ib lub pem toj thiab sav. Yog, dib na koj mas ntxim qab tiag. Dib laus los yeej qab qab kawg li no. Tam sim no Tam sim no ces cov dib no ces yog yus tsis muaj ces yus nqhis tau zog thiab. Yus ntoo no na, yog los de. Yog lub dib dawb no mas zoo nkauj tshaj na. Zoo nkauj tiag li os. Dej niam laus dej tso saum kuv kawm ho. Koj lub puv ces dej tso saum kuv kawm. Dib dawb no mas zoo nkauj heev. Lub dib dawb no cas tsis saum pob ntoo. Ces niam laus wb kuj de lawv ib leeg tug na, es los mus tom tsev no na. Ib leeg ib kawg dib thiab na. Kuj yog lawv ib leeg kawg dib ces wb yuav mus tsev na. Niam laus, cas koj tseem sim dam ob them ntej koj na? Them ntej no twb daj daj yom. Koj puas noj dib, noj dib phua ib lub dib wb noj. Xav seb lub twg ntxim qab ces noj ntawd xwb. Noj lub koj los lawm. Ces niam laus phua lub dib no noj na, koj mam phua thiaj tsis raug tes. Dib no mas ntsuab ntsuab ntxim qab kawg na, niam laus phua tau seb puas ntxim qab. Yog ntxim qab tiag li yom. Tau ntsuab xiab xwb ntxim qab tshaj plaws li na. Nej cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg ho los nrog niam laus wb noj dib thiab os. Tam sim no ces niam laus chais dib no, chais dib es nej cov niam cov txiv los cov phooj cov ywg ho los nrog niam laus wb noj dib thiab os. Lub dib mas ntxim qab thiab. Nyob toj siab no ces cov dib toj siab no ces qab qab heev li na, tsis zoo li yog cov dib Nplog cov dib ywg dej na yom, Nplog cov dib ywg dej mas nws tsis qab li, ho cov dib toj siab no mas qab qab heev na. Muaj qab zib ho ntxim qab li na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho los nrog no kuv tus niam laus wb noj dib thiab os, wb twb de lawm. Qab qab heev li los? Ntxim qab thiab. Koj noj mas kuv twb xav noj thiab tab sis noj ua ntej ib pliag kuv mam noj. Kav tsij noj ntej. Wb twb de lawm ib leeg ib kawm dib no thiab ces ib pliag saum no wb yuav mus tsev na. Ntxim qab tas zog. Ntawm no cov phooj cov ywg na, ua tsaug nej lub sij hawm muaj nqis uas nej tseem caum kuv niam laus wb thiab caum kuv tus txiv tsev wb thiab na. Es peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm los lwm lub caij nyoog tshiab na.